Bethuna ibuhlungu ke lena ividiyo ngoba ithetha ngomntana omncinci and ubonakalayo uba he is going through it. Umnini Mseleku, unyana kaMayeni Mseleku kunye notata uMusa Mseleku. Molweni ndanamkela kuMaMgobhozi TV. The last time ke besiva kuthethwa ngomnini kwakuxa uMayeni ethetha notata uMusa Mseleku echaza uba wakhe wamphatha, kukho into yamphatha kakubi ngexesha caba umnini wayedliswe ipoison, wadlubhuka ilwimi okanye umlomo, wasiwa esibhedlele. Ugqirha wathi udliswe ipoison. So utata uMusa Mseleku uthi ke nake uMayeni wetyhola abantu, wabe esithi uMayeni no, ingxaki yakhe ngeyoba utata uMusa Mseleku zange amxhase ngelaa xesha kusenzeka laa nto. Ngeli xesha ke edibene nayo utata uMusa Mseleku uMayeni, ukowabo utata uMusa Mseleku uyasixela ukuthi ke baxabene. So uMayeni unento yokuxabana, then ke kuxa yena bexabene uyahamba agoduke and ashiye abantwana. So ke ngoku umnini siyambona ke apha kwi-preview, I think episode ezawudlala, ekhala. Utata wakhe uyazama uthetha naye uba yintoni erongo, then ke sambona ethetha naye noMpumelelo. uMpumelelo uyacacisa uba heyi, umnini ayimphathi kakuhle le nto kamama ongekhoyo. Khawufane ucinge kaloku uqhele uhlala nomamakhe, then umamakhe ngoku ngulo mane ehamba mane egoduka. So abantu ngoku bablame uMayeni, bathi uMayeni iyabona ke le into yakhe, ingxabano yakhe utata uMusa Mseleku ichaphazela abantwana. So yifault yakhe le ekubeni koba wayethe umnini umzekelo udlisiwe ipoison, so umshiya njani umntana wakhe wayekhe wahlelwa nayo into engolo hlobo. Abanye ke bathi hayibo bethunani, nicinga uba utata uMusa Mseleku angavuma uba uMayeni ahambe nabantwana, goduke nabantwana bakhe? Bona inoba from indlela abambona angayo utata uMusa Mseleku bathi akanoze avume loo nto leyo uba uMayeni makahambe nabantwana bakhe. Abanye bathi hayi, benohamba ke at least naba bancinci umnini no-Obanzi, but bathi abantu akacinga ivume loo nto. Abanye bathi urayithi uMayeni aprioritize i-mental health yakhe, buyabona uba akuhlaleki then agoduke. So I wonder ke ngoku, even ngoku bekusenzeka le kaMpumelelo, ebekhona na uMayeni, because kuthiwa cabanga umntu osebenza phaa, lo mntu kuthiwa udutyulwe nguMpumelelo afike ekhona wakhala, then waphuma uMpumelelo ke wabe kanti uyamdubula lo mntu. Ebephi uMayeni yena, ebengekho kulaa kwento yogoduka? But ke bethunani shem, umnini ingaske abe rayithi bethunani. Ndiyamcingela kaloku umqhelile umamakhe kwaye uyamthanda, and then ke kunotata yakhe asiba ukhona apha ekhayeni full time, unamanye amakhosikazi, kukho namakhosikazi amatsha. So funeka kaloku emane yoqoba nakwezinye izindlu. So it's not like uzawuhlala ejongene nabo uvala laa ndawo yoba umamakhe engekho. Funeka ebheke nakweminye imizi. Kukho iroster bethunani kaloku phasana, kuthathwa ii-turns, namhlanje ulala pha, ngomso ulala phaa. Anyways ke, khanitshona nicinga ntoni ngayo yonke le nto? uMaMgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.